It's the Renaissance Mr. Nation. I let you my players. Welcome to the Nayful Podcast. Season 3, Episode 2. We are coming at you live at the blog, Leptronic Solutions. And if you want to use these podcasting studios, you can send your email at admin@leptronic.com. Today in the studio, hey, it's another one. Yeah. It's another one. Last episode, we had a black one. Now, JC magavela sponsor. This season, JC abe arti come through. Also, we do have V-Cups, 25 Rand, Nayful Podcast Cups, 25 Rand. If you in and around East London, Tanzania and surrounding areas, just hit us up on the Nayful Podcast page, go Facebook. I'm getting good at this thing. Present and it pause on the again. We haven't seen OP in more than 20 episodes. She's I don't want to say she's back, but today she decided to fill in for Utobani. So we have put the chance on my right. We have Utastipa as always on my left. And he birthday Saturday, and we are shooting this Monday. So Lena looks supposed by a cake. Big cake. O grande sleep. And save man, no right way. Go grande man. Yeah. Anything in particular in the weekend? Birthday weekend, yeah. Birthday Vacation. Weekend we kaloku bekuwiswa ingoma endlini. Bingo kid. Kange bekhona lo mhlwabazo 29th May. Mhlwabazo we-birthday nje. No. Le cake ishotayo. No, i-cake uye wayithenga nje beyibuza nje but khangathi yalapha. Yebo. Uthe i-cake yami. Washa? Walimaze nibuza isidala nje. Washa? Okay, Xolo. I'm trying to check Zodiac. Kwaza wayeze Zodiac ba uyindoni ya. Ne? Awusazi star signs zakho? Andisuya noso. Awusazi nyani like oko wakho. Uyindoni? Awusazi nyani? Ndizoyaga sawe. Ayini. Uyinoni natani? Akazazi. Eris bro. Wenindo? The Pisces. Undo unjani? Water sign. How have you been? Water for last year? No, I'm good. Gained a lot of weight. Interesting. But I'm okay with the normal. Akonditheni caba, you know. Yeah, ndiyaphila andizibulelanga. Not then ndiyarhalela uzibulala okanye nakhe nayicinga uzibulala, but yeah, ndilapha with. Na 22 also. Last time you saw me. Oh yeah, much baby as well. I'm an adult now. Hey, ngumntiyazalwa ngoMarch. Awuyasabe. Man. Mthetho ancamanga but yeah. Bonakala 22 yo. Yeah, hey, uze ne? Sixababa. Hey, phetheka. Hayi ndaphosisa. Man, ayingotherapy. Ndiyazi bayino. Yebo. Ayazwa iPhone. I Pisces got and I don't really understand these ways of water is star science, but I know if we are ngumuntu osilandelayo usifunde izakuxelela ithi wena ngumuntu onje wanje uqonde uma ngithethwa nama uqonde khona indawo endithi ndiya relate kuzo sibe singafani tu sonke bakhona abantu bePisces endibaze enqone yanifana nalo bra but naye xa yeyifunda lewe uyifunda qonde ba kuthethwa nama. So andazi noba mhlawumbe ngabelungu abaya bazizangoma okanye because bathi bafunda ama-card yabo kuthiwe kuthiwa nale lakho i-card nale lakho so I don't know man and I don't know about it means anything. Uncamile cima xa ncanywe ngugogo xa ncanywe ngugogo uyawuba sayaphi wena no. Hayi man. So what happened kule weekend bekukho inkomo? Yabekho inkomo pha endlini yabo. So yeah bendilapho ke ngolongomo Pisces nje uthi akaye Pisces ngoba uyi-Pisces na iphela nini wena ufuna uvalela si Pisces yeah so the planet of transformation, karma and discipline is going to move ininzi lento ndifuna uyibona bathi abantu i-Pisces ngabantu abatheni Pisces star sign yabo benivalela ngaphandle ngoba iphela ngiyongayo andiyo Pisces andiyi
Ibe yadlo inkomo. Bekhatshwa pha iXhekwazi. Okay. Yo, Oh, sure. interesting. Liyana phokweni na yakusasa. Yeah. Ha, yeah, ivithinwe. So dates February 19 to March 20. So awuyiyo. Yo. Yabo. Ayikufuni. Element water. Symbol two fish. Akalisumfaka yena. Intoni elandelayo after yena? Okay, must so funeka sithi xa sijonga lewe. Star sign dates. Yabo. When uyasazi star sign yakho, if uyasazi star sign sakho sibhale in the comments and let us know ba usesiphi star sign and compatible nesiphi. So Khabuvula. Uyi-Aries wena ta. Bengitshilo nathi Aries Aries. iqala ngo-March 21 iyophela ngo-April 19. Uyabo. And then i-Taurus April 20 iyophela ngo-May 20. Ijema kube khona Cancer July. Hayi ndiyumkhenza. Oh, June 21 to July 2022. So basically 2022. I mean nge-22. 22 kaJuly. So basically inyanga ihlala inyanga ihlala iphele inyanga lapho. i-star. Okay, mina ngizawuqala ngami ne. I-star Bese signs ngo-15 sami, kamhlaka. i-personality traits sami, sensitive and empathetic. Pisces are known for their ability to pick on the emotions of others. Creative and imaginative. They often have a strong artistic side and are drawn to creative pursuits. Psychic. Huh? Yeah. Wrong. We can. It is somebody. Pisces have a strong psychic abilities and are highly. Masi again. Masel. Yayazi nzayishare kuthiwa kuzawuthiwa yathwasa. Twa utatakho uthi menzela inkomo. Zonke izando zifanana. Inkomo yasekuseni. Masiye ke ngosingena ku Aries ne. Yeah. Sign yakho fire sign, uyi-fire sign, umlilo uyavutha. Umlilo. Personality confident and brave. Yeah. They possess a strong sense of self and are not afraid to take risks. Ambitious and determined. They are driven to achieve their goals and excel in whatever they do. Driven. Yakutwa passionate and energetic, energy. You are direct and uncomplicated. They are known for their straightforward approach and dislike unnecessary details. Ube usithi yo thetha le nithethayo thetha le nto ifunayo yabo inyanisile le sehela sizulisa yo hey i-right yabo inyanisile le we kancinci uncaba kuthetha ngoba uqhwele kuwe kuthiwa cancers are known for their ability to feel deeply and connect with others on a profound emotional level, on emotional depth. Home and family, they value their home and family above all else and are often drawn to creating a safe and comfortable Takazelo family man. Protective. Hey, cancers are fearlessly protective of their loved ones and will do whatever it takes to defend them. Takazelo. Yeah. Twake sign yakho crab nongala. The crab. Symbol yakho leyo unongala. Then to one intuition, ne psychic now is psychic yazbo. Akona amakhosi. Awuphosa njani mfana nokuwena amakhosi kwasevela. Kama ngizoba namakhosi njani kodwa ndanise primary kwa grade 4. Kodwa babe khona abantu abezivungula. Bevungula pha. So it what and iyayazi into ixelele. Iyaxelela nalawe ba. Hayi kuba is that happened. Iyaxelela wena ne dates zakho mawube aware ngazo. Like ube aware ba kusoloko kusenzeka into ukuthiwa ngemini ethile okanye yaxelela ihoroscope uba kuza kwenzeka ntoni like ebomini bakho enyangeni ngedate ifonini not bedway hey yangomso le April 1st yabo ithi you may feel a little out of sorts today
Perhaps you That's indulged deeper, a bit too much last night. Yeah, indulge as well. However, some exciting Indulging. phone calls at midday might hype you up. Perhaps good news from a friend or a colleague. A change in your financial status definitely indicated. Dlala. Yabo? Yeah, kuthiwa yeah. Ujale xhego. Sadlala. Yabo? Kuthiwa hayi andiyazi le way. Sicela. Yabonena i-sponsors namhlanje kaBhenwe. March 31 uzawutsho uba yinyani yenzekile. Ithi you may not necessarily approve of the behavior of the people around you. Khawudikwe namhlanje ubuhamba ixokile ke. Akabuke hlalo. Ixokile. Yabo so hayi. Iyathetha le way. Hayi xa ndabasa i-relationship. Unjani kwi-relationship? Masijonge yangomzo. Kamthekishe kwi-relationship. Hayi, Uba umuntu onjani? Kalo seniphumile kweni kweyakho le. Ngena kuye. Akafuna ubuza wena what you wish for lonyaka. Fourth floor. Fourth floor. Thanda udlala Ngiyafuna kahle. ubandali bra. Anikafiki ku-fourth floor. But ke Awungqamanga. anqamante echungu. Ngawupholile. Ndiza kahle. So uthini umbuzo wakho? Wakhe wawina kubethweta? Yeah. Yeah, lawe ayispan lawe. Mali yona biphela la mali nini sokho ayifumana. Yo, zi 1.8. Udlala ngamalini? Dlala nge-1 rand 2 rand. Uwina 1 point. Uyazenzela eziwe ngokwakho? Njani uzenzela? Like uyazifakela ngokwakho? Like ubethe ukhethe i-team ngokwakho uyazikhethela? Andlala soka mina ndlala ezanto Amahashi. Slots. ospina zonke. Ezanto ezinukayo. Plain. Hayi analaki lawe. Yo, hayi analaki. Dlala zona. Andiyazi soka. Ngaya kusoka kube khona ababantu kuthiwa ziphandaza ababantu bakunika icode. Asiyazi ngoyazi. Uluza uphambane. Ababantu umuntu akubonise bayenda ngale code yakhe. Ayisebenzile awwin imali uqonda man. Wenze njani? Kodwa usebenzisa icode efana neyakhe. Wenze njani? Andiyazi noma uyakuthumelela ninika ipost athi thathani ogqiba nina xa nisebenzisa icode yakhe andithi soza ngakubhatala ubethweyo kanye soza ngakuphindo because naxa ushare izinto most of the time kuthiwa refer uzawufumana iway umuntu awini 50,000 nge-25 rand buxonde hayi axoka le bra zange bra kula way yeplane unyuka nje kayi-1 zuzu Ayinayilakha yakhe lo. Hayi izolo kuye inyuke yayo thana ku-8 times 8. yaphosiswa Hayi noko nayilakha yala we. hayi. Andiyazi. Relax. wakhe wayidlala ilotho Andidlaliswa ngulo notata wakhe. nya zange nawe zange wawina ne-8 rand le Kwinto. Hayi soloko ndibamba inamba Afuna ezi-3. 200 nje. wakhe wafumana hayi amadlozi na-strong Yeah, lotto number 3. Numbers beyi-3 zibeyi-4. Yabo zi-18 into yezo zi. Uthini wish yakho birthday wish kulonyaka? Konyaka ne. Bo. Hayi bra. Andiyazi man. Kodwa ndiwishela into ba ndibe nobomi obungcono. Yabo. Wishela impilo engcono. Andifuna uba rich. Ndifuna afford. Yabo. Because I don't believe ba xa unemali wonwabile. bantu abanemali benza into ezifani lately like umbona umuntu unemali but ye ubuqonda Yeah. like uhappy bra like wonwabile okanye funeka wenze eziweyi ukuze wonwaba anzobiza mntu noma unjongile ngemehlo urhalela ubuza tane uba ngubani lowo like obani umzekelo Mna benza buza yakho i-birthday wish bisina. clarity just the clarity on not necessarily that because I don't think you ever fully discover your purpose until uswelekile so ndikuyichase but clarity on Until uswelekile. How do you discover xa uswelekile? then like how do you know what your purpose is andithi uyazixelela ngokwakho ba yintoni ipurpose yakho awuyiphiwa uvese ukuthi okay if ungena wenza into ethile my purpose is to don't like uyivaphi ipurpose yakho because it's not like into vese kuyixelela okanye into unique to wena dependa ku situation ethile like akho mntu ononixelela mina ipurpose yakhe into ayicinga enhloko azama uyenza profound ayithetha icacise what's your purpose in life
my purpose is to help others. Come on, bra, imele basonke siyancedana. And philishi ba yinto oyaziyo in the moment as you go through life. Maybe xa sowuswelekile sithi lo muntu hloba aliphile ngalo ubomi bakhe. I-purpose yakhe was this because ngomso iyachinja. Purpose yami last year ayiyo le dandinayo ngonanse high school or nancinga yayiyo. So I feel like uyazi xa uswelekile sithi you know what, this person came to do this and awuyazi wena uyayicingela uyabo, but nomuntu axelela athi you know God told me my purpose is ukuqonda. Okay, sorry, uGod yaxelela into ezifani but ke ndim andifuna bangathi ndi-non-believer or anything, but and believe in, you know, knowing or understanding purpose yakho sophila. But ndifuna clarity as to the things that I'm doing and the direction I want to take. Ndibe clear ndingenzi izinto just because I can or just because I will. And for similar to the way ithetha ngTastipa, like clarity so that I can also be able to lead a good life for myself, to afford the things that I want, and especially izinto endizidingayo man yabo. Kuse early ukuthi ndibawele imoto. I might not get it this year, but if I can dream and say I mean it's possible, but also I call possible. You never know, you know, like you really never know. Awunothi just kunini ubawelini uqonde ehalela into just because uyihalela doesn't mean izakwenzeka. Yabo, sometimes you work towards izinto zingenzeki. Kuthi ubuza njalo lonto leba wayifumana nini, wawuna ngapi? Yo moto yami yokuqala ndifumene 2010 ngeWorld Cup. Wawuna ngapi? Yo anzazazi nobana ngapi ngo 2010. Awusonomntana? Nangenamntana. Kodwa 20s we assume. Yeah, nami ngikhatsho. Yabo, so uthi ke ngokuba it was 15 years ago. And imoto endiyihalala aninoyibelieve. Yes. Yeah, sprinter bra. Henda incane la moto andiyazi kwenzela noNtoyota Sprinter. Isexy man. Jonge. Itoyota zazamoto liphela. Nyani? Awuyiqhubi yenza nto hleli nje. Ishota ngalo. Ishota ngalo. Oh, uyayithanda nje ibe ihlale pha. Le kafeleba. Umazi kofeleba no. Le uthi le out traffic man uthi ba sozungamala out ku. Oh, le nansi bhuti. Nansi bhuti. Oh, so. I really like that car benifunda uqhuba so benifundela kuyo. Hayi imoto once ufundela Dibane attachment nganywa eCambry once ndiyibona ndithi ebomini bam noba ndinganemali ndiyifuna ungayithenga ngibone fresh njalo yo bra. Wow, that's a nice car. Inaso yo ndiyayithanda man la moto. Uyilungise nje touch up kancinci. Hayi yamameni. Ewe ne petrol like it's a good car man. Inayo la yabo. Khanda ngena ke ngokumane ndimiswa kuNcedo no Melta. Yebo nayo wona lo ube umisa uyabona unoku funeka umali improver like neka umali improver umuntu wakho nixabene ngofuna niforce ikiss because nabo no taxi bathi phuza nani into lo yabo no but lisarita ke no hey nocamako ndandibona ngoku bekhange ebezawukhangela imoto yabo ndimxelela ba as motor is right. Is right as a until ube kwi position yabo. But I also feel like it's very difficult to buy assets ngoku as umuntu omtsha. Into nofana uyithenge yibhedi yabo. Ne microwave ne kettle. No, because things are expensive. Ujonga ne Kia Picanto entry level cars uzibona ba no mana ayikho lento like izindlu like ku-4-room eMdantsane kusemdantsane it's much more expensive. 350. No ubona phi 350 that's an assumption by 350. Fanele uqalele umuntu ofata izindlu ubanda umbona 350. Yo hayi ke hayi zifana zibe ne like ezo benibona indlu ebona lendlu ba like ngu-4-room basic 4-room akhonde 10 kodwa sebesithi ngo4 wendathi nge4 njani funeka ilindi itshe indlu kodwa ngela xesha izindlu zathengwa nge150 imali.
izindlu zazithenga nge-150,000 Yebo. Okay, I think let's get into the episode right now. Oh yeah, I wanted to ask man kuwe kuzo zonke izikolo wakho wafunda kuzo nawe ngophi umuntu famous? Njani? Ngophi umuntu ofamous omazi uthi nanifunda naye lo? Yo. yes sis. Yo. The question yakho ucinge ntoni? Okay, wena ngompi Akekho kum. Hey. ingxaki uba famous njani ukwaziwa bakhona abantu aba-public kwi-spaces zabo uqonde they are doing great but abanokwaziwa ngabantu abanomali Njani? ingxaki Wafunda phi? yo ndifunde yo expose age imagine ufunde eJack and Jill kodwa sandokwenziwa izolo oku ndandifunda eJack and Jill apha highway ndafunda eDibashe sizayini mncinci la wena yayingekho neDibashe so la khabra mfunda eDibashe ndayofunda eAlthorpe ndayofunda eCranberry ndafunda eKings College ndafunda eVandigaqa ndaphuma eVandigaqa ndafunda esinikiwe ndafunda eAdvance Boys, kodwa singaka. Ufunda 3 wena ne? NR kwezikolo. Return. Wafunda phi wena? Ya ndafunda kwindawo ezi3 mina ndafunda eLondolozane, ndafunda eFikley Bhengu, ndafunda eEric Mdongo. so akho bantu abafamous kwezikole Lots. Yo. Hayi. Akekho naseFikley Bhengu. Hayi. Akekho naseEric Mdongo. Yo, ayiwesapha. iPeric Mdonga Zonke zika 12. Zanga yendawo lo bra. Zanga wela mfula. Zangathi wayephuma bese efika We are everywhere Yo, but yo, akhomntu onomkhanyanye uthi hawa kodwa khona umjito ozoba famous ndimpha nje 2 years ndandifunda naye uzaba famous. ndandifunda naye uyamnika. eklasini esinikiwe why he deserves it ndandifunda naye ngulushiyo Phofanzuma. ubhongo wayefunda nami eklasini udlalela Pop. not yena ngubhongo ndimlibele nje ifana yakhe ulushiyo udlalela iKaizer Chiefs but ijunior so andiyazi bayintoni but yabo wathathwa la academy yabo waye Joburg and he looks good and I think in the next 2 years uzawunyuka aye kwi-national team and so uzaba ngulomjita ngumjito ongathi noko uyazazi ufuna ntoni nesikolo waqonda ba ayizubspana le way wafocus straight kwi-football uyabona kowabo bam supporter so I do think uzaba famous Songeze akho mntu ndinothi bana ufuna naye Songeze. kekho Funde Luzu. yakhe ndafunda eChristian Songeze ndilibele ibala Akho mntu ndimaziyo Luzu. Toto. Eh? Utoto. Akho famous nje. Waye kaloku Ufamous kaloku ungandixeleli mina ngomuntu omaziyo kube uhlala. Bobu famous obo. abobu famous kukuye England uDakai beye US. Singathi famous yena. khangaziwe ngaba bantu bebepha sure. nathi asimazi Yabo. ke siyama Saphuma eLuzuko. Eric. Komntu famous Eric. Phuma Eric ndayekapa. Kodwa sikolo ngifunda kuso. Ndimke ndingaziwa ningekaziwa pha adingekazi nawe abantu ndithi ndandifunda naye lo. Ndabuya naze sinikiwe. Cevumi napha. but abantu basesinikiwe are doing great things man sinikiwe sisikolo esinelakhe Ndicinga imiss ngiyadiba. oh develop Usizineta. Ngajale. Yasifu. So ndicinga omnye umisi yabo udibana nale yeah uthi Khosana kaloku wena zawomba sanograde 12 nyani wawugeza esikoleni caba unompasi Kalondeqa. oh Hamba ndayofunda kwenye indawo. njani So abanye abantu like busiya bufunda 6 unyamalale ungaphindi ubonakala. hey yazi speaking of omisi kukho lento most generation of teachers now are documenting education journey yabo nabantwana
Yeah. right? So uyababona ba nice ba kind. Bayabahaga Bayabahaga abantwana like kuthiwa hayi miss babengasithandi hey, do you're you doing do it for survival. Nyanyani. And also benthetha nomama wami esithi a lot of nurses that were nurses back in the day wawungadingi nobe ufika ko grade 12 nje wantuthi grade 10 uthi nursing like kwakulula ilento ndifilisha uba a lot of things were easier to achieve ngoku but like man noba ngokuthini man obi like I'm trying to think umiso waye grand kum andikhumbuli mntu esongeza andikhumbuli mntu nansikeni or in fact uMematoti eluzuku wayengcanya shem la mem this one time ndagqotha esikolweni kuthiwa mandiyofuna isikolo kwenye indawo ndachisa umuntu ebusweni wamchisa wait wese bendimbonile namhlanje lo mntu wamtshisayo akana Ben Mark like wamchisa njani kanduni so into eyayisenzeka sasi Edwin. late song oh yes sasi late sonke sathathwa sonke esigela kodwa bonga bebe late bayokwenza igadi senza igadi sagqiba ndaqokelela ingca ke ngosiqokelela ingca sisebaleni xa sifike ebaleni neyenza ke ndiyakha phana faka izinto apha kwenzela bayivuthi then nje besifika babana befika mosibafake bona izinto so this one time ukwelicala lengapha uthel hlobo light age yabo so mina ndifake ikhuni ndihambisa idwidwe lihlobo so ukhona la dwidwe yeyishiyeke ngakontrolekiyo yeah so lonke la waqa lawela kuye kule ndawo xa lisuswe kovelana ndimhlophe ngokuqala which was a mistake but at least wayengumntana so his skin sakhe was able to yeah unosho ba wayechila useke ugrand umbone namhlanje so so ndagxotha esikolweni wafika nje wangena eklasini enjeya lawe Yes, waqonda uba kodwa hayi nkosana zange sibizwe umzali ndabizo lomzala ndaye inyanga yonke manje ngicheke emfuleni wasuspendwe e-primary yes asheke emfuleni brand manje ndinantsika manje ndibuza xa ibuya ekhona uyogo ndihlala edeskeni noyogo xa ibuya ndimbuza umoya yakhe ndibhale ndiyenze ndifake phabra korekisho John Warren xa uphinde ubuye nento sabona inyanga yonke oko ndihlala ehlathini ngenye imini ke ngoku saphuma early isikolo qha ndilele mina pha ehlathini yo xa ndisithi abade baphuma kodwa kwango5 xa ndifike endlini kodwa hey kutheni kwenzeka ntoni abakwazi ususpendiwe kodwa hayi fondini wena bese kufikile abantu bezokroba wena apha ba theni ungasayi esikolweni nje ndondondondon ndavuka ngoku ekuseni ndayana olate pha kwachazwa ba yonke into iphelile kama ndiphuma ndokhangela esinye isikolo hayi Mematoti ndichazayo ke adayi sibe mistake ndimcacisela because zange bafuna uva bona cacisela bakwenzeka ntoni wathi noba wasoyikanyana sebelight enki ngaloo nami sanditsho ndithi wayivuthela sandikwazi uyichaza uba wayelight enki because that was something else eyayizaba wrong for yena so namkhusela anyway but naye wayeyazi uba yayimistake leya zange athethe abantu ababethetha ngabantu ababe assumed that were working with us ngosenza lewe so fika olate waxela uba umntana akho ntontoni cela uxolo ndacela uxolo nakumzali wakhe yonke la nto yakhona wathi mama hayi unike final warning usagrand parents meeting umama wami wayengabuzi yena uba ndingenza into esikela fika esikela qhwatyu okay not uqhwatyu but no wayenza lo way yes kwabizwa meeting emveni koko Monday kwabizwa meeting Wednesday nako i-meeting ifika ndisesilingini nditshela i-feeding scheme esilingini so xa ndisithi man ndim ke ngoku nomposa siyapushana kwalicala ningawo wakroboka isilingini emithingini ndahlala phezulu wangena wayowena pha ndahlala phezulu ndifuna ntona athi alukwazi uvela so asendikwazi uvela so zanguvele awasavela usengxakini narola nayo hlala eplangeni pha kwathi ukake nokoba abanye azingeke uma siflash ezasikhathi ungenwa hakumnyama esikhini kodwa ngoba isomadinga isheke emhlophe nayikhulula nayisonga okomthela hlobo kanti saphuma isikole uthela umnyama lawe ndimhlophe ngezasikhathi hayibo
Umhlophe ndaphuma kwasesihoba kanye namesi anantsike kuzo wadila naye nobiza umzali wakho jambulela naye baza zangathi ngachaze khona nawuhla nithi camaku khona wow hamba the plate nerula sasithenga irula irula ithi qaqala kwami irula phezulu kuncu khalandela Steve Papa wathi xa ezaba usiganga Hey, ayikho le yazi le nto cha kukhona uBra man hey hectic apparently he was burnt by ichere yakhe kuba impaqe ichita andazi ndisalakhale weyiqango ndizama uzen kubona uba serious so then ngahleki bengathi bamchisile mchisa yabo imehlo alikho like uyambona ba ebenemehlo uyambona umuntu man ba wale wayisalo kwenzeka iyatrenda ku Facebook ubuyibonile umbone Brahman seyisheka inyama kancinci nje kuba mayibe khona otherwise akho mehlo ayikho baxolelene menzana bona picture yabo boyithu nganye. but ubunothini bra kubani omnye uzakufuna yima ubani uzakufuna kubani omnye uzakuthini Ngilanga umuntu ozanifuna. Khathelele into ba. Phofa umbono nombono zambona njani umuntu okufunayo because akana mehlo la bra akana mehlo nyani justice so cwecwe I think what happened was yabona lento ithethayo yoba usithi esikolweni wasenza yadi kwathini lento bayilwelayo abantu ngocwecwe kuthiwa naye thini chayilisa umntana after school badala imali ezingaka yazi bra okay kulo party ne but sasizenze so we sikubide sika qho Fridays sisibeke pha kuthiwe ba 5 abathile bazawumophisha bazoporisha into iunderstanding osasingade simophishe yabo so le yayi private uyabhatala uyabhatalela nabantu abacleaner so ayaziwa ngabazali ziwa londo le and akenza nganto erongo apho kunothiwa mhlawumbe uyapanishwa and akunokupanisha lo hlobo umntana na 7 uthi makatshayele but ke okay ke into bendike ndayijonga mina ndayibukela yabona yanhle cha bendiyazi ba asizulenza ixesha yabona ihlanga la kwaZulu limanyene kakhulu yabo sakhe sanayo le debate lento ka sweet guluva no bhutilo wethu uyanda benqonda senje ubaniphoxele abantu Xhosa noko ayibonakalisile unity pha aye Mandisi indoda aye adibana babambana but bendiyazi ba shema asizulenza ixesha kuZulu is it not because baninzi noba baninzi even if besivote sonke baninzi bona the Zulu nation is the biggest there are more Zulus in South Africa than any other tribe uthi no baninzi besingazopasa efuni cha mna ndibazi handi abazi ngokudibana hayi baya noba basane emfuleni kodwa babathi baninzi babathi kuzawuthi hayi kunjalo ke kuzaba njalo iKZN ithathe iMK from 0 to being the second biggest political party in South Africa ngelo xesha iANC ivotelwe iEastern Cape like yonke kodwa ngoku sivote like nzathi a lot of amaXhosa avotele iANC khange balenze ixesha kuKZN because babonile baphume literally bonke nobe benxima iskipa seANC ebevotele iMK nobe becampaigneli iFF ebevotele iMK so baninzi like kodwa ke njengoba ngisitsho ndithi ndiye ndancoma kule nto ka uyanda ndaqonda ba kukhona apho siya khona because ba sinobambana ngela hlobo sisbrenda Ngxola naye we've seen kuye bana people can unite I think no Sahara ne at some point nayo Sahara not sure why rezelwe imali but I also but even with Ikwecwe we were I think you were driving the point yakho to lento ka
kacwece ngokuthi into oyithandile. bendidlula No cwecwe. I saw a Okay, lot so of what people. happened? Just for the I don't think I know like the full story because I didn't watch the entire video. Kamamake. I didn't even watch the video. So I've been seeing bits and pieces. For example, the part by Bechaili, so I didn't know that. Yeah, but No. I just know that she was raped allegedly by the principal or one of the three men. we don't know as yet. Allegedly, hence Yeah, but don't the say principal the principal. and the allegedly. I'm not saying it's him. It is alleged. It's alleged Okay, because okay. The that's triggers why. wave necessary talking. That's why she said alleged because Aniti, the other two men, it is said that they were cleared. So now it is alleged that the principal, because Is of now the suspect. the suspect, yes. Okay. I'm not saying he did it. I don't think two men nabantu as in batsho. utatakhe nokheteki Tatakhe- bayi-3 aba bantu Tatakhe Hayi, is not bengekho. there. no utatakhe kuthiwa including utatakhe nayo kuthathiwe ii-samples kuye Okay, valid, onke understandable. amadoda ebesondele kuye Understandable. yabo yeah. including utatakhe kuthathwe To show but it's not personal. Personal, yes. Principal ungagcina ufamba you are being targeted. Even the The father. father, Yeah. because it like sometimes fathers do that. yeah It's sad, man. Like endabilelwa ngumqolo lento kacwecwe. mamela la podcast kamama kacwecwe yabo yabo exa icacisa nendlela azihambileyo nendlela atreatwa ngayo ayihleka ba ekuse okay ulipolisa ngoku uye Police police station. station enganxibanga uniform engathenanga yo xhaxhazwa glasses waqona hey chi A lot of things were wrong. efonini hayi kaloku unconstable wena kwamxelela Yeah. we wathuka ke ngowaqonda ba Makamise ingqondo. engathi ndingu-warrant officer mna ndingapha kwakho Yo. yabo ngiwo waqonda mani misingqondo Like nangokuya sasiyo nantsika phale wake amihlala. Safika phana sanikwe run around phaya. Kodwa dabona ba umcu waya pha eyo reporter kodwa makavaye bazaphinda babuyelana abantu. Wazo waste resources. Police station. Ngoba bakwazi uphuma pha endlini because boyika le ba izawuphinda Ibuye. iba threatenisha ngoba bulala pha nantsika ohlumela plus nalantwana. Xa ndiphinda ndisiya pha ndithi ndizovala ipati yoba mabavaye ndiyabona napha i-attitude man i-GBV noba i-serious ku-social media man A lot of things actually in society because are xa ufika serious, police station they don't treat i-GBV elihlobo i-serious ngalo kwi-social media especially when it comes to men. uphulwe imbambo nakumntu utheni sizofuna ivan ezobamba lo mfana because lo mfana usepha and ungathi ufuna uyiphinda le nto kuthiwa sinazivan thina Yayazi into and bemele uba uqala phaa ungaqali apha kumele uqala Uthi makaqale esibhedlele because kuqala. mna Xa iphuma esibhedlele funeka aye court ayofumana into ntoni and then aye phaa ke ngoku bayombamba unfortunately and akho kuncediswa kulonto yabo umzekelo icourt apha kwa1 uhlala kwa12 majority of abantu abaphangeli awunayo kwalamali yokuye 1 xa ufika kwa1 kuthiwa iye police station kuthiwa buya ngomso iyabona la by the time funeka uncedekile utyhafile and personally now zange ke now- ndancedwa ondazi umuntu kuthiwa uncedakele kakuhle police station unless uyo satisfy Bra. naxa esatisfy akabikho satisfied waphakwa ngo5 ekuseni yeah amapolisa asequeen afika ngo11:30 ebusuku I mean hayi buhlungu lowe ngo-5 oko ekuseni kuthiwa azikho ayidansi even sifone after an hour ithini lo siyamazi lo mfana ungene phaa kuthiwa azikabikho ivan azikabikho ivan and xa sifowuna ngo11 siyayiva ngokuyangcola phandle sithi ayibona nathi ingcola nje okay iyeza phi yazi niphi kanti nina until nalendo like what happened to Cwecwe is unfortunate and I'm glad it's getting the recognition and the support that it deserves through social media because social media uncedile siviwe kwaRhube the minister we intervene now Senzo Mchunu the minister but you think about every other person
ongayiyo ku social media ayochaza ingxaki yakhe okanye aye afane nomama kaCwecwe last year angathathelwa serious angahoywa Aluse into iphele ezininzi, lapho kufuneka ethengise uyayibona into lonto ezininzi. Just for uba afumane right yakhe right right and andiyazi man ikhona into wrong with the policing in South Africa shame andiyazi I know not onke amapolisa ngabantu abangakhathaliyo but majority shame ibonisa uba abakhathali apha evula indlela ka12 ne ndiyafona ngenye imini ndifonela abantu abaleqana ngemela sohlabana. Do you know what they said? But even ku police station yonke like E1 and koko ibimke ngoko ndithi when can we get her but abasayazi so sithini siswam I don't know like akukhona la. Okay in this instance it might not be their fault kalobo nabayaphangelela urhulumente. Yes, so but urhulumente lo who's xa sisithi amapolisa i-department at large because sometimes you find that yes ayikho la veni koko ibimke ngoko but ayibuyi ufika iveni kwabafu kutheni iveni iye kwabafu ingayobanga bamntu mna into endithethayo ndithi iyapatrola wow xa uyazi uba iveni one and you have these incidences because ayonto yokuqala leyo bekumele uba whoever is in charge of the station is making it sure. That's why ndisithi andifuna uba ngiceba noba yintoni because I would make enemies of the people in charge. Yes. Because brawam uyayibona indlela ikho grand apha area. Yep. And uyayazi uba mhlambe kukhona ibudget ethile wawungasifosteli eziway kudala kukhalwa ngazo nje why ulindile okanye kufuneka abantu bade kufumntu ukuze uqonde ba hey seriously way kufuneka umgqobhozo othile enze into ethile kuloo ndawo ukuze uthathe amanyathelo. Imagine scenario kwanyanzeleka kusweleka abantwana bayi-21 ukuze benze indlela be-grand meaning i-resources zikhona zoba mayenziwe le way andiyazi kha yintoni le iyi-problem. I think akho will because you see that a lot of the times xa abahlali befuna izinto ne-resources from amapolisa azikho but makufike u-Oscar Mabuyana ne-state of the province address ubona uba hey manintsi namapolisa sana even is i-10 for ntoni for umntu oyi-1 and yazi into erongo amarhati xa ifuna wena ewe very effective. Yes, very. Awulaphara ungumntu grand just mhlawumbi nengxabano naloo mntu ngoba kho usikwafule esithile you effective. If mna ndathi kwathiwa kum ba kukho incident eyenzekayo ngo-208 ndahamba ndayeshop bahamba bayendlini banqonqoza amapolisa Aishem I have no respect ndathumela umntwi ndafuna ndikuzofuna wena apha kodwa sifuna ucamakho. okay yeah thathwa nami ndisuke evenini ndahamba ndasuke police station yonke into ndabona uba hey serious mamarhati alike amasiri ayasebenza marhati and then lo brake waphela eziretrieve into ezithile zakhe into ezifana nefowuni ne-cd ezithile yonke laa nto yakhona. But the thing is they don't clear you even if they realized ubana no you were not in the ndondoni uyalihlala phaa ngoku baphanda abanye abantu who were actually involved when they find out uba umkhondo usendaweni ethile akuthiwa hayi ke bhuti uyahlala phayana. Yes, And ayinguye I'm not andizombiza igama ne wahlala but niyamazi Dasipa ndafika mna kwa ndabiza police station ndangena kwaThwane wathi oleti nobani mgwebe ulife makasole yazi hamba andizombiza igama just speaking to that andizombiza igama niyamazi yeah bele nzobe ndicacisa kakhulu okay but she was arrested when she was a teenager so into yenze not a teenager so- ewe hayi pheza gqibile ewe hello baseball ivuku hambe so she was arrested not when she was a teenager but she was shortly after high school. Ichom yakhe yabo ichom yakhe umeza wakhe une-boyfriend or boyfriend yakhe bafika ngale moto emasambeni senelwandle bafana umuntu ongisisa kuthi ubanje ewe ifani nyani bafika bazothathwa ngemoto kuthiwa mabaye That's why elwandle they get away with a lot of crime.
because ayifani nabo. It's like ayifani nabo. Uzima nayo mcela. Nawe noba unobelwa. Soze uyomcela. Hey ndibelwe. Akaxela. Yabo. So bunonjisa. Istory sakhe is a matter of being at the wrong place at the wrong time. She gets into le moto naba bafana because ichomi yakhe nansi boyfriend ichomi yakhe kuyiwe elwandle. Uyabo bahambe baye elwandle before bafike njengoba bethenga izinto they got stopped by imoto yamapolisa. Turns out the car was stolen, right? They don't know by imoto be stolen. Awubanga imoto uthi yo baby yabona ke le moto sikhweleyo ibiwe uyabo qha bafika bephethe imoto na uqonde oh yabo bafike they get arrested exen kuyiwe court xa befika court abafana bathi hey sorry judge ababantu they don't know ba imoto ibiwe uyabona bebekhwele nje kuba besisithi sibasa elwandle baclearishwe uyayiva bagoduke only to find out a couple of years later xa efuna umsebenzi ezama ukhangela umsebenzi nezinye opportunities une criminal record uyabo njani kodwa zangachargwe zangathweni because uba ne criminal record wayo iclearishe emapoliseni but iyavela if icompany yazenzela research uyabo I think beginning of last year beginning of this year koko skuka like a police station to have that cleared but abanayo uyabo if ufuna funeka ye court xa befika court kuthiwa iye emapoliseni amapolisa bathi no yenzwe court so she's been doing that back and forth uyayisubmit into clear. She's struggling to get a job ngoku because kuthiwa ye court kuthiwa ye police station iyathukwa police station ufike pha uchaza ba no man sizolungisa indaba yombane apha because uswelekile olate kuthiwe ayilungiswa apha okay seswami xa ucinga namba ilungiswa phi asiyakhangela mbobuza kodwa ufike kule ndawo ucinga ba ilungiswa kuyo kuthiwe asikwazi uyilungisa apha until sifumane laa nto yasecourt ecourt ithi awuzokwazi ayenzwa apha laa nto yenzwa ambofumana ileta kumntu wase-ariyeni ochazayo uba ungowalapha then loo nto uyoyicertify police station and then uyise loo nto phaa kwamasipala entontonini emasipala kuthiwa ithi kwahousing xa ufika kwaphana kuthiwa ayitshintshwa apha i-ownership kwenzela uba ibe sendaweni sithetha ngombane okwangoku ayitshintshwa apha ngoku itshintshwa hamboyitshintsha bra ihambe yahamba ndadikwa nayeka all together and then nansi into ebuhlungu and then when they catch up with you later nguwrongo kuthena ubuka yabilanga yilo way because yabona ngoku there's a massive debt andiyanoba yenzwe indoni andiyanoba ikhuliswa indoni kodwa there's a massive debt embaneni uthi uthenga umbane ufike noba ufumana 20% wale mali uthenge ngayo abanawo nalambane free andiyazi kwenzeka ntoni I think bona le run around bayenzayo that's how they eat. I think that's how they make money for umasipala for yonke le way because number one kwathiwa mandiye eholweni bafikile abantu belungisa umbane bekutshintshwa into ntoni xa nifike eholweni kodwa brawa sibonile le way iya kwamasipala ufike kwamasipala kuthiwa azenziwa apha nje izinto naba bantu bebepha eholweni basuka kwamasipala yebo crazy so everywhere you go kwezinto ufumana inkonzo ma-rent office mandondoni there's a run around that you do mna bencinga fanele uba kubukho ii-numbers they must have ii-numbers if you know this occurs daily have ii-numbers zaba bantu baphaa call them just to confirm uba ubani nobani uneproblem ethile angaza apho na because imagine usuke endlini uyahamba etown xelele town mawuze apha elibrary xa ufika elibrary kuthiwa yenziwa apha le nto yenziwe etown phanga kwajet xa ufika kwajet kuthiwa yenziwa phanga kulaa ndawo ereserve bank xa ufika ereserve bank kuthiwa iya izapha enantsikeni ufika ufuna ubani bana do you know why ndinale belief undifundisa unono akho uthembe akuthenjwa nanga but one of the reasons I say our country is not collapsing only because of the politicians, but of the public servants. It's
it's also because of public ayifana servants. leyana le iyakudodoza le iyakutheza Kwenza ube calm. ayifani naleya ikezo fresh ya last week Yey. Last week busy. But it's not just ayifakala because then umzimba seqedile utshwala intoni ngoko. oh okay sorry So disele kancinci i-public servants not that benifuna usela moya enough le for mna. Public Yeah. servants. Esinye isathu sokuba sizibhaqa sikwi-collapse as a country outside of the bad decisions and the bad policies that can be implemented by I said, politicians. chicken nuggets, It's because of public servants that noba into inga implementwa nationally kuthiwa home affairs nansi system entsha uzawufika Bafuna 24 hours home affairs. uzawufika home affairs besithi yo offline sometimes ubona ba ayikho offline you don't even have i-proof yokuba like offline yani system but if bachilo awukwazi ugqitha beyond that uthi ufuna uyancedwa kwamasipala ufike umuntu like upholile man because uyayazi at the end of the day uzayifumana Imali isalary yakhe, yakhe ekliniki ufike banonchalant mana banesi because Ba, umuntu imagine uzayifumana usuke emakhiwane, imali yakhe uswelekele usuke emakhiwane kuthiwa bofuna phaya Yeah. death certificate ufike phaya ufole kuthiwe ubobuza because ufole ityhune rongo aboqala lakho pha awuxelelwanga imagine uswelekelwe bra usuka pha uyoxelela ukuba iya emakhiwane ufole xa ungena pha kuthiwa ubobuza because ufole ityhune rongo bendisemakhiwane Aboqala mna pha on lakho. Sunday okay so I was suspecting that I have breast cancer or I was worried that I might have it iya ingenzwa njani xa ibona into bafuna i-CT scans wethu and bazama ukubamba bavi lumps do you have lumps or anything Utheni bucinga loo nto? because ibele libhlungu like ibele li-1 icala li-1 specific uvuka libhlungu normally sesikoleni gents take notes I'm kidding but normally liba bhlungu ibele before uye kwi-periods as an indicator uba uya kwi-periods zakho but koko libhlungu throughout uvuka libhlungu eli-1 liyasinda understand uba kwenzeka ntoni so I went there okay fine ndifika Sunday kupholile in the sense that akugcwelanga kakhulu Sunday ndiyafika phaa kuthiwa no iya enotyatyambo because it's not serious enough yabo and I'm like ndincedwe yile nto yoba not that I wasn't rude but I spoke back I'm like why ndiyela ntoni enotyatyambo when I can get helped up andikwazi uyinceda kwathiwa no bahoye i-emergencies ndithi how do you know uba ndiyo emergency because if ndikhule i-lump apho kanti ndanetyhuma ndibe kuthiwa mandinotyatyambo bandixelele uba uzafika kugcwele 1 okanye kuthiwa mandize esibhedlele ufumane iyeza ipanado allows ipanado ugoduke kuthiwa no uzaba right okanye abanayo eza yabo izinto to test kuthiwa bazandibhalela ileta la leta mosizawuphinda mandiye emakhiwane so why ndingezoqala apha kwathiwa no and I'm like but bahleli they are doing nothing no balindele abantu aba-incoming because oogqirha babhizi and I was like andihambi apha if andizonceda you can say that but andizohamba apha you know and I'm just like zizinto ezincinci ezifana nezo zinto I get that sometimes they get tired or ba-short staffed but at the So, same time it is your ngokubancedayo, responsibility akanofika ba umntu right. apha kwi-podcast apha estudio athi uzofota yabo sithi ke thina yo sisi man yo so like kawuye phaa ngoku kugcwele sizawuthi ufuna ufota okay ubucinga ntoni uyabo you'll find a way because andithi we care about lo msebenzi unless ufully booked are you not open for tomorrow if ubuzazi uzaya kwilunch okanye uzayithenga ukutya uzathi hey andizayithenga nokutya uzatane ophika yokwenza into ethile okanye siya uphi kakhawuleza ufika apha you know kuza kwenzeka iplan ayibikho nalaa nto yoba maske sizame ukuthi go beyond or umuntu uzakwenza lento athi ngumsebenzi wakhe aphume Ngokuba kuncedayo banjani ke? Lukhona uthando baxavula nje ngenxa yoba kusithiwa ndixabene nonesi and I don't think it's because she was black or anything ndixabene nonesi and then kwabe kufika omnye usisi ongumlungu and then I pleaded my case I was like hey listen this is what
I'm feeling this, what I'm going through. What? Oh, really? What? Ibalulekile into yoba if it is cancer, it's seriously no need to type because if it is cancer, it's difficult to treat. Uyabo. And so it's easier if they basically diagnose it early stage because when it's late, then it becomes terrible. So kandilinde. Kodwa obuhle daya pha and then dayohoya. Yabo. Because abantu bebephanga, abantu bebene step wounds, abanye banxilile, abanye basasela ngobese lapha, abanye bebe kwi accident like wongumuntu manathi wongumuntu but majority of abantu bebepha on Sunday ekseni bantu abebenxilile balwile like bayahlabana and I'm like why yintoni le kude kugcwale abantu abahlabene kugcwele nama 2K as well. KuKenya ndandifuna na sorry ngokubiza ku-podcast I don't think uzayibone usiphumze azenzile nakhe ndalwa naye nguye yedwa umuntu nakhe ndalwa naye efandigaqa nambetho gqoka athiwa ndisoyisa sonke isikolo onke amantombazana asesikolweni kuthiwa uyiswa ndim kuba ndabethi kwekho ndamenza la way yakho wrestling what Uzange wani Nantsika? Cancer. Cancer. Yo, kuthiwa Nantsika ufaka isandla athiwe Danyona. Iyabanjwa. Itsalele ngapha. Wena. Hey la doctor ebendibuza bra. Indian guy. Ngaba bazwayi bakazuma. Indian guy bra. Like iyali hey yalibamba iyandibuza are you gay? No, I'm not gay. What? Are you sure? You look like you like girls. Why you walk like that? Ngonda your tata kuba nendoni wabuza about like are you guys sucking each other? And I'm like why yebuza ezozini like how is it kubone in my head umhlambi kaloku ndiyathwala ibhlungu yebo kambe yangamandla indoni wabendibuza izinto endiqonda na uthi ibele off but kangabuzo omnye umuntu khange ndibuzwe else and I was just like mutata thena lo what to know you must ask your partner is it a girl is it a boy and you must gently rub your breast like this you must lift it up and not harsh just soft it's no way that's loud udog ubuza uqale ngoko bra hey uqonda ngudoctor thena lona hey like uyancokola you know what njeba ebhala script ndifuna uhamba ngokuqibile mos uyabhala report uthi another girl's a lesbian she comes here with a girlfriend and I'm like hey beautiful girl I'm like hey she's a beautiful girl so I try to talk to abamfuni number yakhe uyabo avume athi dog but are you not a lesbian no I don't mind my girlfriend is in Joburg uthi but yes are you not lesbian yes I like girls but like why emniki number yakhe so dog was confused did you are you asking for my number uthi no I'm just sharing that babe ifunile bendiza in the extra kakhulu enza reporter like in the extra kakhulu I would have reported that conversation like the extra kakhulu let's close ngokusheke 2 minutes closing remarks birthday boy qaqala lapha kuye man yes besibukelele we yo closing remarks qala kuta ace like kaloku ndifuna ukhokha umoya eva ekhokha umoya Cape Town JC closing remarks I think it's really good to see us as Xhosa people, but not only just Xhosa people, as South Africans come together to stand for things. Okay, sure. No, I'm saying it's very important that as South Africans and as communities we stand in solidarity with each other, especially on things that matter. We want justice for Kwekwe. And we demand that the perpetrators be held accountable, whoever they are, and we will not stop until justice is not a luxury, but it's something that can be afforded to every South African. And nibe right, man. Niphefumleni. Yabo, nibe right. Before anything, man, ndifuna ubuza la petition yapi because ndisayinile la nto kuthiwa my sign.
qha ndi-understand kuba uxoka yabo ndiyathanda uzazi izinto uba le nto lesiyenzayo iza kunceda entweni. So the petition was signed because uprincipal ebengafuni ithi akafuni ewe akafuni ukuyotesta. So la petition is to ask for, well, to demand government I'm arrested because again it is a crime and xa suspect kufuneka ebanjiwe. So udinga i-petition for Londo kanti umthetho uthini ka xa uyisuspect I don't think umthetho, unfortunately I don't think umthetho wase South Africa uyalingana for wonke umuntu. Umthetho udepend uba ngubani, uhlala phi, uphuma kwikhaya elinjani, i-social standing yakho ithini, uyabo. Bakhona abantu abane rights ezibalulekileyo kunezabanye apha eSouth Africa. There are people whose rights are regarded as important ne voice yakho. It's like xa ungene police station nase clinic bendisothuka esibhedlele ngalamini ungena esibhedlele umlungu because engumlungu uyawoyeka. Sorry. Ivale mfisi. Okay, so mna ne ingaske uMinister of Transport yabo ayekuthetha ngutata banibani yabo lo tata nenqayi yabo ayekuthetha kule ndaba yaba no taxi besenza izinto yabo ingaske ade enze like abambe bafuneka ibambeni because benke ndabona nenye imoto hey abantu taxi baye bayivalela imoto encinci polo bayivalela baqhaqhathekisa la sesi yeah kabi kanjani. So into ezinjana eziyandidina wesinto edibene no taxi hayi basiphilisa ngempondo enye apha ingathi basiphethe basilala kumince. Uyayazi ba bebesinike iholiday ngoku Booty's holiday. yabo Booty's holiday. Booty's holiday. So ewe business board business board ngala holiday. So Engekho. now uyenza iholiday ayibinge holiday ya qha ke siyinikiwe ngenkani and ayisem basiphethe Be shut down. so into ezinjeyana man ingaske kude kube kwi-action kuye kuthethwa mane kubhalwe And ebhlungu because kunzima no commenta on it as much as you want to. Zimbalwa Because nyani. ke yeah. Zimbalwa comments yo ifana ne protest kunzima ubuza like ba if senze a shutdown what is it, what's the purpose yabo mhlambi kuthiwe I think there was this time kwasweleka abanye abantwana bayi-2 eJozi kuthiwa not on my watch kuthiwa maqatywe i-lipstick and red kunxitywe heels I think ndandikhe ndakubuza lo but off cam ba Significance. yeah like ndoni lena caba izawuvakala ngezi lipsticks nezi heels ingavakaliyo xa sisiya singamadoda ngalihlobo sililo singalo yabo. So xa uzibuza eziwe andiyazi why kunzima futhi awufumana education kwi situation ezinjalo xa kumatshwa xa kuthwane ingathi bekusuppose buyayazi and ke ngoku mna ndifuna uyazi mos nje bendibuza but i-response soloko kunzima ndiyoyika ubuza kuthiwe ba senze shutdown ndiyoyika ubuza ba to what end mhlawumbi kuthiwe kuthethwe loo nto yenza isense that okay I support kunzima if uye kwi-shutdown ukrweqe ecaleni yebhuti mani nenzani apha mani hayi siku-shutdown apha yeah okay but i-shutdown yeyantoni Nemfo qitha okanye that's the thing soloko abantu bendaba be-ready for ubuza and ke ngoku uyazibona masinawe qho xa kukho into kumuntu ocacisayo bambuzayo kutsalwe wena apha kuthiwe nenza ntoni apha mna brand ndiqonde mandizosupport usapota ntoni yintoni le uyisapotayo hayi ndisapota le cause inje nanje ufumaniseka uba xa ekuphanda more. Yeah, no. I feel like kuyo yonke mani into yenzeka eSouth Africa, abantu that always get affected the most are the people that are poor, people that don't have jobs, or abantu low class. Yeah, it's the poor people, you know, because this strike in Tanzania, but being business as usual down because paya akuthiwa even one
akuthiwa ivans yi-2 if uyafona use-Vincent awumalimi wami ohlala eVincent if ufonela ivan akalindi i-hour ivan idifike ivan iphuma itake right but apho ilinda isidala bazathi it's because sigcwele sibaninzi or it's because si-clustered but napha abaninzi you know so kubhlungu manje uba ngumuntu ongena mali eSouth Africa uyibona nasesijolweni bawona mali uyitwetse bawona mali ewe umsinsila if awuna mali uvela nje ubone but awubonelwe entweni in fact uyahlekwa kuthethwa ngawe kabi imali kuthetha imali I feel like zonke ezi values that we like to talk about sithetha njengazo to feel good about ourselves be kind don't lie kindness imali most of the time and then xa uyibona ba imali is not everything you then be like ufuna indoda kind ngelo xesha ubumazi lo muntu akana kind akakho kind but unemali and then xa umbona ba hey khanile lanto yemali uyacontrola ngokuthi no a man must be kind because uyibona so imali is just the currency that rules in everything social capital sivale nazi caps is a Nayful podcast and as your mali needs yeah even if out of the city we can taxi it to you so but you have to order more than 10 yeah yabo if you support the cause but you are not from around from an 10 we taxi that to you 25 rand each wherever you are Durban Cape Town Katlehong everywhere and the best thing is reusable like we use all the cup nobungena kwindawo ku-event akuzathiwa hayi sesiphuma necup yakho ayibhuda this is it uzipholele and the more we phatha the more abantu beyibona yintoni Nayful and then they check it out and then we grow like that so if you are watching this please buy the cups ugalele into yakho ubukelusele this has been the Nayful podcast episode number 2 season 3 we are out yebo. This podcast has been proudly brought to you by Leptronic Solutions, recorded at the Block Studios. And if you want to use our facilities, get in touch with us on all our social media platforms, Leptronic Solutions. Email us admin@leptronicsol.com.